Куджа кускай кораттан ити истин эгарде билигин остолтула эдеке мустуут кирэлчилер битигер миниге статою ахалыгы багарабыт онтон бихи бүгін ахыр аспыт тэхэ ин интеллектик дарабия битигер тиерин саха учонайдара чинчилерин кытта билсэх бит онон буджа кускай бириге бирге болун бирини илэн салан итыгым мин Екатерина Эверстова. Ахыр халыкка дорубияга төһө тухалаган төһө билегатый бүгүн же биги эфир бүтөр ол туунан кесетек бидже ортодойдуга келбит кихи бастыкы ахалыга болор үйт ахалык бүгүн биги остол бүтөр бу турар манда саха чоңой дараже уникальный тухтар дикаби эссе үчүгөй тухалак бардуктары үйт бардуктары оңорун тахар биттер бит же күндү көрөлчүлөр бит ыйтылак болокатына баалыста биги ватсап небер битигер ыйтыларгын ыйтарын манда чоңой дартын би эппеттери ылык бүджере проскоюк семна үтүү күнүнөн эссе тегүн же ага интригине бүгүн үйт астырып көрөн турабыт же тух уратлактыры буйуттар Ото бихи кафедра бут научный чинчи илери гер ологур бут продукция республикар дюнен улага килбите элбэх. Онтон бу кендики бит тухнан кепсих пин багарабын. Бу холобро жотта хүт. Нюрбаган охуллар билгин ысхыпыка влада ден күндеден нехилегер үйт оңран тахарар тарилтага оңроллар жотта хүттен. Ол жотта хүт тох тухалагы жот дефицитин состояниета биги дойдубутугар особо биги сахабыт сиригер барын бекке билегет кей организмер кирен куттакка кирен желудочный кишечный трагынан бырга кире жот онтон щитовидная железага щитовидная железа тугу бартын кихи доруйбатыгар быгарарын бекке билербек боло биги боллагана маны химическая йоду маны киллерен бихидем болтах научные исследования чинчиен ага үрүн үт сүрүн биолога казеин дем бар кини элбек составыгар самый сүрүн үткенигер ол казеинга методом сублимационной сушки манык йод йод нанесённый олата органический йод ден ону биге эбен беребит үккө очогуна үппүт эби тухалак болар ол ким билген ысыкка влада бу токсунню ыйттан оорун эреллер бу үтү нормативный документун бигиттен договорунан оңотторбуттара онна билген нюрболуга барыта манан туханар. Эсмисен Антон, көстүтүнөн кине кайда эмир үйт курдук. Көстүтүнөн тохтой үйттен уратыта хох. Только бу хороктор ханылары болу химический йод боллагына түп түргеннек таксан сүтэн каалар дийлери болу. Онто мен амсын баалыста. Онтон химич бигене болана органический йод. Именно казеинга бар йоду элбетте битти биге научный исследование. Он найти бу нюрбалугугар внедригим мыппыт. Хадар бле эбем халдиник турур үйтүгөр антана мегинди. Аннук она бу нюрба улугун үйтө бете ымытынан үйтө ынак үйтө үйдү качестволарынан билдир. Гигиеническое заключение бут бар товар сертификацияны мана аспыттыра. Расскажи, Антон, в целом, экология сюжет кирен аскате жаяри, они тех вертерги полуберги полоди. А то бегет ты хайство та университета боларн бегет нан беге на барта сюрднан ты хайство тан сюжет ахлыгтан сагалан барта научные чинчилер боллади. Олим беге кафедра вот пищевых технологий индустрии питания ден самый кенники точка боллах пути беге ты хайство тан бардук сюжет нан беге мандык оңорон тахарамыт наука чинчитигер ологуран киллере бит олоққа продукцияны үйтере буатақ этте бар билген беге өссө отон ахылык растительный ахылыкка кирсе арежабыт күнгү кии төө үрүн айыктагай оттон ВОЗ тем бар всемирная организация здравоохранения кини по белку по составу рекомендациялыр тока мандык оттон ортотунан ылан эттакка 105 миллилитр көп болор тока ол чисто пересчете үккө ден көп колобор арагына кисломолочный туганыкын син күннегарсыоңар
Он там блин, а на гей медицина хайдан ду, хайдах туди хаду, хорок джанга олог урюнга хаман ден бабам бихелера уйти, не хайдах. Холора мин хакалы толкуй бунан толку дядах хаки, бастака ха, ого болан каляна бастака ха, уйт полади. Отон он нук тен бабуллара хохте ханды он той так на кихи уйджар определенно ирина наридана кракемга бабуллу он син бего болади. Он на хорок джаннор индивидуально непереносимость лактозы дембар, только ол дигнах юкке болади. Он там бы кисломолочная продукция уже белям хиджарки не перевариванияга. Белога уже расщепленной, кини туха туханерангар кисломолочный. А то брас кунгулюр была она. Она бу ютен и ютю гартек нехтенет питнди просто. А и ютя амбастан а то иммунитетка ого бериллер веществолары эльбеги онгорор была где ия бета лактацетнан. Улим бу джота эльбег ол и ютю гар он то бери он ночуга хатан ол только ол сывороточный белок вота казинга эльбетен бирди вит джота. Расскажи нам, махенга бардак пона атлахар балак пона ксигер манак кордон кумага хактар уйчатлахативен. Бу ид пластиковый ид хадар заялага урунгас. Полистирольный ден, бу Роспотребнадзор кунгуллях тарата упаковката олигин тохта жайынан орбат. Только тіне сылып пакыт, онна на срок хранения, онна годин до дене абихатна туту хоқытын нада. Отча онна тохта кухаган жайыта хоқ. Антон, ити кистен тут там? Ити кистен тут тувакин желательно, но дигар, антон экономия лир была хана. Билбете, антон тельтелерге кунгуллемет, конечно. Үйттен күзік әлбек саам әлбек бұрдықты тақар, үстістен таққа арас бұрдықты тақар әвдем. Үстістен таққа ол білілер маңны кисломолочнай, оны тағынан сыр, 500-тен таққа тұварогын өсі бар, оны арағынай бартан оғылар болдыға де. Ол үйін үйт составын бартын тұттарға бігі кафедра білген үлелер чуылан, оны тірілтелерге оны бігі үлекілер әрігіні бұд продукцияны. Үйт составын бартын туттан ден. Батча кәлбетчі ұчуынайдартын ета бұд, үріңіз білін атланар мағынға, үріңіз атланар, үріңіз барата кейдер өбітер тұғалақ төбітер араны әбілік әме бар болынсып. Әбілік әлбек бағы болыға де, оны қас бидде атылаға атшы, қас бидде кейі этикет қатын көрінінады. Білігін ғоз требует дұр, тоқ бар составын бартын бейіз рұйоқ тақпыт. Тәрілті, оңырын тағарар тәрілті бұйытынан. Олығын еті, онтан мантан кәлер, ұрақ дойдыттан кәлер үйтағылық консерваннақ болыға де, стабилизаторда консерваннақ, оны көрін атылағынады деген ұйыт. Лустартан кенатланар барата чөйді бетер, онда ми баларды. Отон, пока әбілік улаханнық тұттылылік, аға, бігі дойды бұтығар. Онтон, ол бігі тәрілтелер бі білін, оны тұтығалар. Именно натуральный ден. Онын ұларылар дейбі күттің. Проскөрсен, аны сәргек түнен сәргек қара? Бұ сәргектен кисломолочный продукцияны бігі кафедраға Туяна Нембуевна Занданова айбыта закваскатын пропионова кислой бактериялах. Ол болана бі два ден витамины продуцирует дурки организмгар. Ото бі 12, то есть витаминкіні. Қайда құддық улахан оруллаған организмға бәғат білергет болу, гемоглобинға тоғалақ. Құлабыра бұ... Улахан ғырыттан, или вируска ғыстан баран, әмтеммет. Құлабыра вирусы қаптақына әлбәқ противовирусынай, антибактериальнай білігіне мен ғыралылар. Отча ғына кешешінің микрофлората барыта нарушайсығынан қалар. Онтан бұл... пропионова кислой бактерия она нагатугалах наряду с другими бактериями воллагади. Бувала она був манник пропионова кислой дах, ага, біха хакайригер хогате. Блін був трильтевар горная сте. Ол трильте балган ітан норор. Уно народ біхире блін нага ладіллер. Ітан іта ладлар келеннер спеціально ханнати ланарин. Бу коракка іти багнай ринагарати ланар, ілінегергати ланар. Бу торговий центр Сергеєм бар, онно нар бар болар. Мен бем лічно онтанати лагавин. А чому магазин долбур даргар бар? Ті йогурт тартан, кефір тартан, кінолагуратан.
Да? Там сами корю ходи. Закваска тан уратетан была. Закваска тан составна уратетан. Урут молочная кухня остылер диалога детской огалыгын. Ол курдык амтан ага? Молочный пен кала кудык амтан берер ага. Кроого ми кунгуленерду? Кунгуленер. Сэп, проскрасина, эсэгэ үрүң аска тугу үрэлэхэ жаады? Бүрүң аска сывараткаттан кваска үрэлэхэ бит. Оно эдбэхтэрэлтэн тэрэгэрген бусайын олоко киллэрэлэрэ було молочный квастен. Оно, конечно же, мягкие сыры. Эльбех виден оңробыт. Эльбех көрінгін нормативный документ оңробыт. Аны тұран, кеге иммунитеті бұл оғыстын олық бүгетчі тұтылық тақтелерде, онда бұл оғысқа бұл септәк бактериялар бар болық тақтырден тәлерде? Оғысқа септәк бактерия бар көрінлері барта бар болығана кеге организма үшуеді күлелер. Оны үрін асан оңрар бұл бактериялар? Үрін асан оңрар, онны болығана оғыспыт бәті әме оңрар. Ол хоғаспыт бәйтін ғорбыт бактериялырын бұл антибиотигінан, көхаған экологиянан, көхаған ағынан бейін ағыятан бейхәбіт. Оны сөп количествотын ғорғы бұл кисломолочный продукцияны обязательно рационы туар, күннәға рационы керектәк. Олады күнгі түхі үрінгі ағылықтақ бұл түйсі санатық, қарай қарай шылып дейді? 100 миллилитр ден, но олата бир часки ден. Простой дыгет так ханнук. Антон, чай битин үттүрбит да? Чай битин үттүр эми хатта токтон эми иллет. А, чай үттүр ден ол ити иппити чайга кутар кохаган үтү. Но арыйды маннык сөрүн хагыс чайга кутар. Токто кохаган жайбат. Только ол жон амтанын сөбүлүр балыктар ди үттэк чай уже традиция болгади. Поскольку сегодня был кофейный махтанабын, бихи кофейный джамбатугар тухалах болын, салгы бихи ол икис астолгарауд. Сэп, манна боланы бихитни, бүгін көрәтчілер бит, тоқ кәтәрә болой, тәллей онна убаға әті. Үтеу күнінен? Бүгін бейік әстеуіктер күттігі ұқтыра Константин Константинович Кирева-Шапкин, Артиката Государственный агротехнологический университет ректорын әбәгінен толыра өтчі, биологический наука кандидата Светлана Афанасьевна Владимирова, кені тұғасыватын наукатын кандидата. Хеп, үтеу күнінен үсеті күл, жәрі бүгін тұғы астан көрдірі бүтей, тұғы интерегіне бұрдықты бейітіні көтері білгенері қайын. Не торди. Бүгін болуына бұл Арпитай Государственный агротехнологический университет студия нарбыт бұл Марианна Федоровна, онына преподавателер бұл Светлана Афанасьевна, саңа технологиянан бұл беге беге үйінер сырыйоға субстракка үйінерін тағар бұл вешенкаларын бүгін астан көрдері өппіт. Бүгі білген болуына бұл кафедра агрономии, агрономия кафедратын датсынна, оны студияна, кенлер болуына үйнәйлер күттөлелілер, онына де бұл вешенка дейін, маскы үйнәр үйнәйіне бейбіт технологиялы арыяммыт, ағаммыт, үйнәрәммет, бұл ұжы үйіс ұражай бұд, оны бүгін әйіға астан көрдір ек. Қанты көбіт тәлі бұл? Бұл болуына маннық мицеллиттен үйнәр әп, мицеллиттен бұл тәлі болуына маннық соғыру дөрдігі үйнәрәлілер. Онына специальный фермалар бағалар, кенлер болуығына соломоға үйнерелілер, подсолынуқ маңық семетін туырағыр үйнерелілер, онына маңық ол фермаларға үйнерелілер Алжақан сүддағын атырылылар. Секолар Москваға да болуын, Ростов-Нарудын, Саққа Хергер болуығына ұлаханық әбәқтік үйнер бәттер, біл бәттер дағына, жегенеті бұл наға туғалақ тәлі. Онтан Саққа Құрттағыр бұл төхе чүгіс болуы? Бұл әттегір өсірдік. Өсті әттегір биолога қырығынан баран сүрдәк түргеннік иңер дейік біл бағарым әттегір. Константин Касыш, бейін бейін сағаланын тігер үйті берер үгістәк біт. Бүгінгі үйті үтін әтанды көрәтшілер бітігер. Бір бапростақ біт, ол бапрост біт перестәк. Ол бапрост біт болағына қанық арыға суралар бітемейін кейіні әдерігер түхәрері. Сағырыттан қарыстығырыш. Сағырыттан қарыстығырыш. Дәрі ол үйтігі әппеті білер болақытына көрәтшілер біт, бігі WhatsApp нөмір бітер сұруян үйтін, әсеті көл бігі барғытын білеренген үйтігі мен үйтім, ана үшін әйдәрттен бігі құрылдары ұлық бұд. Дәрі кәстеуден салғыққа, Константин Касыш, бұл тәлі қайдақ сир кейдер
Бұт әлі болағына кейі ғарылан да сен, сөп бұғаран да сен, сөп сұрақта сейкейді де сейілдер. Бұт әлі болағына маска үйінер. Оның сақа әрегері ме бар деген әді. Олғынан бұран үгіз чондар оның бір бәттірі болу, қатынға үйін әтчі, әбітір өкке үйін әтчі. Бұл бұт әлі әді вешінка абықнавенна Светлана Фанасьевна білген күрбіға. Сөп оны білген бұл тәлі қайда бұхаран оңырын көрір бүтін телевизордың күрі өчілерге кепсі еқпет. Сөпті бастатан тұран болығына бұл масары тігір қобырдаққа тәлі бүтін әрілі бүт. Күрі өчілер бүт өйтігі берін әрендер. Бастан бұл репчеті ұлығы құтабыт. Телі мицелин атылылар доу дейін айталар. Телі мицелин бігі атыла бақпыт. Олғынан барын интернетінен көрін соғыру қораттарттан Москваттан, атын қораттарттан Сакастан ұлан сүзін. Бұл лақан секретті әкпіт, оған түгі бүтін бүгін кепсі әкпіт. Бұл тәлі қайдық үйінірер тұғынан. Бұл тәлі бі болығына ұныр күші сұвайсты олақ. Бастатан тұран болығына бұл раковай үйіріні ұтары. Раковай ғоры тарғамматын, раковай ғоры соқ боларын атығы левостатинден бешісті олақ. Ол кенлер болағына бұ онковирустары, онкологияны, өскеті вирустары соқ күнір. Аны тұран болағына үс бітамин, е бітамин, бі бітамин, бұ бияған анала бітаминлер бұ вешенкаға бағылыр. Аны тұран болағына темир, йод, калий, курдук, сүддәғы сүгей вещество алар бұл тәлігі балды. Ды бары бітті бұл тәлігі? Ды бітамин. Ды бітамин әме бар. Білген самайын адала, ды бітамин. Ата білген күммет әлбәді, ды бітамин күхін күн суағар нағын адала. Оның ол оқызы бітамині ғоқ кейі күйен бұл туға барбат. Мен вещес барбат. Аны тұран болағына бұл вешенкабытен бейі технологиятын преподаватель бұд, бігі бұ агрономия кафедраты оңыран тағарандар құлыбыра, бігі көлілер бітір көракқа сүрді әғалбәқ қомыс үйінер. Дегіне қомыс болығына атын, оттан бігі бігі үйінер қомыс бұт аты болығына трасник южнейде, латинская фрагмитес аустразия бұ, үйінен тұрар бұ сайсары көл бітір, үйінен тұрар қомығы бігі ламыт бұ маңны субстрат оңырамы сүрді үшгейдік бұ ешенкі үйінен тақсарын оңырды бұ, технологиясын оңырды бұ. Олан болы себәстедіққа бұ бігі тұқпыт, қомыс бұт, елі трасник южны бұ ешенкіні үйінерге сүрді үшгей субстрат әді. Бігі тені білеген патайынға берді бі Патаянғы берді, оларды результат интеллектуалның деятеліністі бейбіт бұ науқының көрін істен тоқтағып бұтын патын оңырымыт тағарық бұт. Светлана Фласина, еңсені көстейм, бұ білген қанына үйінерін тұрар ағатай дені еталар көрәтшілер бет? Аты бұ, маны бола білгі бастан жәйегер үйінер өппіт корпусқа, қарақос тоқ бұт, онтон білген теплесеға алдыра үйінері тұрып бұт. Алар әтті, потому что теплесе өйәтті қылас болады, оны білі кенес өріңге үйінер. Ол үйін алар әттудан тұрып бұт. Оны влажны сүйікті аға болуқты аға бізе. Жеға үйінері қағып тұр дейін, жеға словетер үйінері қағып тұр дейін еті олар? Тон каде ве ти било хорохтар алергијала е мола ларди, он ди услови ти к хуло. Кија тон унеден се, десни хигер. Лора огнам бара мана услови ти температурна услови ти се пкнахта. Бастан хула бара бу мицели субстратка тарганедига салат температура булохта, он тон аха 100 кюрин сагана вола на узи температура кечехта. 15 уәйтті қырайыз болықты. Ақшоны бұл аға әлбей. Оттың білігін еті көрдіққа маңық еті патсолынуға да болын, соламуға да болын, оңағылым тубалары әмет ұлылар. Ол тубаларға болығына мицелей спорта бар болыр. Ол мицелей зияға маңық олардан тоқтада қаме үйінен тақсарын. Тоқа кейі маңық бәрін жетін егер үйінлерен сүр. Болығына семьяқтарын сөп, долғынан баран бұ тәлі тоқта құхағына қоқ, кейі барты сен сөп, тұғынан витаминінен, микроэлеменінен, макроэлеменінен наға бай, оны тәй әппетім көрдік рагу тары көмілі үр вешесті ола. Оны Японияға түгінші 997 ғылаққа үшін айдар әме үйретін көрбіктер, оны үйретін көрін баранлар болығына маңық
испытания от доктора, где он на почти бегом брызган на радионно, бо рагнан и дирекционно и тюрбитте. Это всегда кулахан кондори. Ола кулахан кондори. Бо арига гарлаты бит. Бо бихи волна баста масары тыгар гарлаты бит, он на эби эссе миннитэммит, бо бейбит саха херегер оңа холлу бут. Арина. Арина, она харитынан. То это бураган арыдыган эме битэмин бе оле. Олону ламмыт кутаммыт эссе. Амтанын тупсаран берелик. Константин Касачин, ты бихи теллей олок күнү бэха улор оргутабыт. Ол надо бы мог тупчалады. Теллей тон кейм анык ыхарылыр боллагына оргупакка да бетнен ыхарылыр ордук тивит. Куттала хо. Куттала хо. Кас мүнете ыхарылыртын сабит? То бу тугуттан көрөлөр. Колбура телле телле туспа болар. Орок теллейде түргөнүк болар. Орок телле теллейде ари бутандар. Ол гынан барат. Колбура кейин колодокка телле түргөнүк болар. Барда үксүтө биолог болар. Биолог болганы түргөнүк. Эти статьялары актакка телле опсенен серектер продуктолор кистер ди. Антон бу ким опята онна бу мишинка. Самый чуй телле. Тон улухан тугуттолор мок теллер кистер ди нактам. Эти колбура айлга уюмит теллейдер хороктор кутталлах болоктарынсы. Колора то айлга мистеттен да тутулукта ардага кытта туух келен төрөттен да тутулукта онтон бу бен үннөр бит теллен туухтаны кутталла хо конна бет субстратын уже билер болла анда инде көрөтчүлөр бит үннөр ары кымтар болла бешинканы канттан атылы юк бутун себи диллер үннөрөргө үннөрөргө же онтон мицелин туухтуханада бастад мицелин атылы юк канада оны субстраты ламбаранга жете эпитим курдук субстратын орамбаранга жонно стерилизация болор стерилизациялык та страт атын маннык токтор интеллейде ребетер бактерияларын сок бололорун курдук кына ал кенниттен же үннөр якыннады ал мицели хагат жанда бете технологиялар нолордо там биги пока үрөп пеппит аха биги жондору пока үрөп пеппит биги бийин пока бу наука курдук бейбит бу докастамы үннөрэм пока бейбит жер тохана бит атын көрөтчү эги берди кытыдери кантан буланылан бетер үннөрэн боробалан көрүнсө би интернет надо. Да, интернет на мицелилы надо. Самое главное мицелилы надо. Тон те интернетнен атылачылар магазиндерге ким бар болачы Москвага митинник терилтелер баалар мицелий атылыр. Только оно технология тигер сатан субстратыгер пассив оңорук кылынады. Оны субстратын хатан оңорук кылынады. Субстратын сатан оңорбодо куна атын доктор букку алды. Это ми технология. Сөп тустатыбыт букурдук. Эсе каратык перести аппетен сөп. Бу телле эми көрөтчүттөн эйтегелле уюрга үмүт вешенкаттан. Вешенканы атын теллейттен кайдак арарыкка бийди. Жаттак теллейттен кадар арыкка бийди. Бу уюрга боллагана үмүт теллей боллаган. Бу маска үйнөр. Эп маска. Маска үйнөр. Катынга үйнөр, үйөккө үйнөр. Аны көрөргө курдук, аны көшөй байдык. Элбак пай бу плодовый тела деген аттынар. Бу аны бебедин үрүтүрдү аттаксар. Эп, аны болла маныкы маңгыны атата же. Атата боллагынан бир маны туукка турар. Умнаска турар, аны бир маны кулакан туукта салеппелек боллады. Онтон бу салеппете болланы кыннер хогос болар. Көрүнөр бу маны. Бу маны устриц самайгынлар. Олеген бу хорогор туук вешенка устричная деген аттат. Светлана Фасенко, кини ого каса хаттын көңүлүнөн. Ого основном он сахаттын алдыра хаста ого көңүлүнөн. Онда болаттым бу беремене чөчөлөрүн ахи хоктурнады, онда куттак, онда бырырлактарга михи хоктурнады. Бүгүн бир эфир бүтөр өссө десерт бар болар, бу десертти бияка эдер үлөхөт Степан Кириллинин мейманына астан көрдөрөктөк. Степан эфир бүт тимиктери чыгаа да, мана чыгаа. Бияттык бүтөр бүгүн эн бияка туго астан көрдөрөк. Степан бу биге колледж технологии управления преподаватель. Бу манна кини оголору үйрөтөр, онна бедим бу десерттери пирожные дары, торттары оңорго специалист сонна этергидла андай дуга болбут World Skills Абу Даби деген эти Объединенные Арабские Эмираты чемпиондан келбеке. Сөп, бүгүн бири бу вешенканы убаха этинкатта билүүдө оңоробутчу, консультингасы жүрөт. Кини хөп түбөр да бу колбура иккен теллее этикетте теңден этечилерди. Свойствотунан. Сөп түбөр хам бого. Тоо этер боллагына бу убаха этер боллагына полиненасыщенный жиры дегендер да бу дорубуяга наха тухалак. Ону көрөгү курдук болла бу стейк курдук каннак баарабыт. Канак бухарабы тоо этер боллагына бу маннык сүйдүңү эт боллагына бу эпитигер туга витамине бадан албак болор. Онна этерге дылы дорубуяга тухата
Эльбир. Константин Константинович, Антон был отон бегун оранка дорожи, Степан, манна была бу отон усынан кассыл четырбети витаминин холовара, тоан сытыди морозильника, кассыл хатырықтын хэбэй холовара. Бу отонмы пыллағына семесту вирусковый деньги кистер, холонно отонгы холовара эти ула отон, оңақта отон, оны сугун. Черника, эмеки селлер. Потом была на бубеге, потом вот брусника день был, он на тон. Какие то морам баран кастаны сал сатырынсы. Сен хэпэн. Только на волам анык туны салапангога. Герметичный урок Канада. Арага блин сламай надулар бита миня отон болон тұрыс. Аскы кемінгі дей? Аскы кемінгі тон беге отоннор бұт. Колыбыра отон да болын, маньон да болын, сугун да болын, оқта да болын. Бары бита миннерді наха байдар. Ол гынан баран оргуп баккара, бухар баккара кейсен нада. Тоғыдетар ете оргуттаққа особенно өз битамин, дебитамин үрелі қалалар. Болим молана диси ке дисинсет. Бул Степан орду, бу борсту сюдде, бу вала сюгей кетте. Бу холобра бир тир сюгейге, тир сюгейн кетте. Эсек күйесе элбирду ник, букунан. Натуральный бу спата хегим болан бу вещества, микроэлементнера, вонна тохтара лох сюдде хэлдах пола. Сев, Константинович, эфир бутер дала лох, агаяк минуты халла джа бу телебит бу стаду, на хайдах ура бутэ, и тенна волана, и ты бутыгар кэрэ чвит, септера пете кэлбит, вюхэ блютен, Надежда Федотова, септерапевтика и пыджа. Кандык витамин кеге организмын кырджытан карастырыядан кеге хайын? Е-витамин. Е-витамин. Ол кандык аскы бары? Е-витамин эти үнайларге ме сүрді халбах. Колбара эти пшеница да болуын, эрияха да болуын, грецкі эрияха да болуын, миндаль да болуын. Онна бу подсолнық семешкетігер эме сүрді халбах абиды. Бәбіт аспыт кірдік ұраты күйісті, ұраты тұғалағы болары бітті. Бұ көрәтші бітігер біреге бір іспетін тірерді әкпет, балан біреге эфир бұт түміктенлері тиен кәлі жәрі көрдері қарай қайдағы ұрауыр бұттан қансатын күшіш. Бүгінгі тұғалағы біттан түгін бәатер тұғаны қатен әрін әбет, көр сәққа дерев.